tukujona na metho. Mantu jaria thithitie Mpuru itukujona na metho. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mutongeria ti thina mwendia ntu na maendeleo. Mutongeria ti thina mwendia ntu na maendeleo. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Hata mbunge inakutambua kwa umaarufu wako. Hata mbunge inakutambua kwa umaarufu wako. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Tigania tukugia gweta ni untu bwaku Mpuru. Tigania tukugia gweta ni untu bwaku Mpuru. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Ai, ici project iria irikitwe kuthirwa i Mpuru wa Buri, MP Tigania East. Ya mbere ni iji, Tigania East, TTI, Kinduri. Mpuru wi sawa. Kirima Nchuma, AP Sports and Leadership Training Center. Mpuru wa Buri nuthithitie. Twite kingi. Wika ukiri na thiri ki aturi betu ba Tharaka na Isiolo. Ibwega, Mheshimiwa Mpuru. Na no gwa kinya utongeretie ki mbeca cia CDF. Mpuru wa Buri wi sawa. Youth empowerment and NYS and other programs. New Tigania Central District. Ibwega Mister Mpuru, MP Tigania East. Ai. Construction of water tanks in the northern parts of Muthara, Karama, to help conservation of water and animals. Mpuru wi sawa. Ensuring many land title deeds to Tigania East residents. Ibwega Mister Mpuru wa Buri. Nwitite ngugi ya maana baba. Mikinduri ward, Mpuru wa Buri tosha. Karama ward, Mpuru wa Buri wi tosha. Kigucwa, Mpuru wa Buri wi sawa. Muthara, Mpuru wa Buri wi sawa. Mantu jaria thithitie Mpuru itukujona na metho. Mantu jaria thithitie Mpuru itukujona na metho. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witoshete na maendeleo wi sawa. maendeleo. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Hata mbunge inakutambua kwa umaarufu wako. Hata mbunge inakutambua kwa umaarufu wako. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Tigania tukugia gweta niuntu bwaku Mpuru. Tigania tukugia gweta niuntu bwaku Mpuru. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Mpuru wa Buri witosha tena maendeleo wi sawa. Ai, ici project iria irikitwe kuthirwa i Mpuru wa Buri, MP Tigania East. Ya mbere ni iji, Tigania East, TTI, Kinduri. Mpuru wi sawa. Kirimanchuma, AP Sports and Leadership Training Center. Mpuru wa Buri nuthithitie. Twite kingi. Gwika ukiri na thiri ki aturi betu ba Tharaka na Isiolo. Ibwega, Mheshimiwa Mpuru. Na no gwa kinya utongeretie ki mbeca cia CDF. Mpuru wa Buri wi sawa. Youth empowerment and NYS and other programs. Nio Tigania Central District. Ibwega Mister Mpuru, MP Tigania East. Ai. Construction of water tanks in the northern parts of Muthara, Karama, to help conservation of water and animals. Mpuru wi sawa. Ensuring many land title deeds to Tigania East residents. Ibwega Mister Mpuru wa Buri. Nwitite ngugi ya maana baba. Mikinduri Ward, Mpuru wa Buri tosha. Karama Ward, Mpuru wa Buri witosha. Kigucwa, Mpuru wa Buri wi sawa. Muthara, Mpuru wa Buri wi sawa. Na no gwa kinya utongeretie ki mbeca cia CDF. Mpuru wa Buri wi sawa. Youth empowerment and NYS and other programs. Nio Tigania Central District. Ibwega Mister Mpuru, MP Tigania East. Ai. Construction of water tanks in the northern parts of Muthara, Karama, to help conservation of water and animals. Mpuru wi sawa. Ensuring many land title deeds to Tigania East residents. Ibwega Mister Mpuru wa Buri. Nwitite ngugi ya maana baba. Mikinduri Ward, Mpuru wa Buri tosha. Karama Ward, Mpuru wa Buri witosha. Kigucwa, Mpuru wa Buri, wi sawa. Muthara, Mpuru wa Buri, wi sawa. Tukurekodi, uri nyuma ya mheshimiwa. Charity. Eh? Mwana wa Charity. Eh, ningire mwe kuringa ni ndio kuringa na kuringa. Hey, Karigola, simama. Mike, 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 Mike. Mike, wapi? Haya, tafadhali. Basi hapo Mawira. Kidogo, Pastor. Mike. Kada Mike. Haya. Haya, DJ, panga, panga. Panga huko. Panga, no, DJ, hapana. Panga volume. Panga volume, Mawira. Hey, panga volume, panga volume. Volume, sawa. Hello. Haya. Haya. Baba wetu, urungamirite kanisa cietu cia Catholic ndene ya Saint Basil Parish, tumuthanie masi igikie wa nontu nwe warombere unene bubu kenda bwirire tigania ici. Karibu baba. Makofi kwa mheshimiwa. Wananchi, wananchi, walimu, wazazi, ndugu na marafiki, ningependa kuomba ndagika iji tunenkere Murungu uria uwecete mantu jonthe, ukaromba tukire tukirie inanda, nikenda turomba turia Murungu atharime ngugi iji, atharime mheshimiwa, na baria bonthe batetheretie ngugi iji ikara uu. Ni kweli safari ndaaja yambairia na ikinya ria mbere. Una inkaromba tukire nikenda turomba. Baria baina ngobia na ibakirite Murungu na ibakwenda kuromba, turiteni ngobia. Turombeni, turombeni. Na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukengu. Mwene inya, Murungu wa kenya na kenya, riitwene ria Mwathani wetu Yesu Kristo, ntukwija mbere yaku tujuri nkatho. Nkwega Mwathani niuntu bwa ngugi iji, nkwega Baba niuntu bwa mheshimiwa wetu, uria witite ngugi inene mono kwona cukuru yetu ya Saint Massimo ina maguru ja gwita guntu na guntu niuntu bwa kwongera kithomo. Baba wa kiao, mutharime. Tharima cukuru yetu, tharima arimu na aritwa na aciari. Na riu Mwathani Baba, itukuromba kitharimo giaku mono mono ndene ya ngari iji. Kiumbe giki kirithitue na njara cietu. Mwathani, tukireta kiri ugwe nikenda ukiringithia na njara yaku, nikenda aana baku na baria bonthe bagakamatwa na ngari iji, bakiuma ara bakare ukariene bwaku, na bagicoka bakare ukariene bwaku. Mikunikire na tharike ya mutanaku, Baba wa kiao, nikenda igakara na usalama bunthe barabarene. Baba, itharime na utharime shughuli cionthe iria ikathithua ndene ya ngari iji, na Baba wa kiao, tharima kinya ngugi ya mheshimiwa wetu na baria bonthe batutetheretie ndene ya ngari iji. Riu Mwathani, nika kitharimo giaku kiri o na kiri twinthe, na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukengu. Na ni twamitharima rutharime, kenda batiri na mheshimiwa tuthiuruka rau na principal. Wimbo ni Semanya. Volume. giki gikare ndene ya ngari iji, na kiri baria bonthe bamitumira, nandi na tuge amina. Na Mwene Inya Murungu amitharime na atutharime twinthe, na riitwa ria Ithe, na ria Mutaana, na ria Mwoyo Mukimbu. Na ni ngari yetu nite mugene. Meze amate. Shule yetu yasonga mbele, watu wengi bila wewe wanaimezea mate, wanaimezea mate. Wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Abori wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Oh, Abori wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Abori wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Oh, Abori wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Abori wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Oh, principal wetu, simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Ngale kimoja hakivuti chawa, haba na haba hujaza kibaba. Simama tukuone, shule yetu iendelee mbele. Irionganawe ari mugongo, ari mugongo, na Mpuru wetu itumwake mauta. Irionganawe ari mugongo, ari mugongo, na Mpuru wetu itumwake mauta. Murithi mwega itumwake mauta. Muthomi mwega itumwake mauta. Asante, asante. Wapi makofi ya wanafunzi? Aciari batwe, rwimbo rwa atiri, ndiriungana wari mugongo na Mpuru wetu tumwake mauta ii. Wanafunzi wengine, wanafunzi, tuingie kwa uwanja fasa fasa, tafadhali. Ageni mwote, ageni mwote, ageni mwote, ageni mwote sana. Mheshimiwa ikundi. Mheshimiwa, twitikirie ikundi giki kimwake tuthirie entertainment, nikenda twita bwega. Ikundi kia Wendo, ikundi kimwe tafadhali kia muthia. Wendo Women Group, na group. Kama mtoto nipe, wananisi sampo. Leo ni lazima nikape, kwangu sio hasa. Baby gonna tip me, tip me kwenye longi, kwenye hadharani utaniweka kwenye ngori. Nikicheza na wewe, na wewe ya ndoni, sasa unanimada, na yako hodi. Katika, katika, Wapi kelele? Natembea bura aciari ana bau na bamekindoi, ana bau bamekinderia toa, bone kwa Mheshimiwa Mpuru kuna talent. Wapi kelele? Okay, kwina mwini wa entertainer wa muthia, i mwini wetu, ainite rwimbo rwa Mheshimiwa Mpuru. DJ Fire, wapi kelele? Halo? Halo? Harambee! Harambee! Ya Mpuru wa Bori! Mpuru wa Bori ete kwana na egera provincia, bau na brother Mbazi. Harambee! Bukayoka ajunya ba we bwingo aciari. Mbukona mheshimiwa no maendeleo, si ndio? Okay, DJ, weka ngoma. Cool down. No, mama. University. Mpuru na waka, cirani ya Ngai. Mpuru na kete Kaunju University. Mpuru na waka, cirani ya Ngai. Mpuru na kete. Harambee tutamu. Tutamu. Harambee tutamu. Harambee tutamu. mutongoria, Mpuru wa Buri, atiuthwa muntu, ati kirene, ni mutharani Dennis, mutheteri wa antu bonthe. Mathomo nonjirite Mpuru, ana betu agatwira ngugi na mbao, na twinjirite Mpuru kwaria ma na maendeleo. Security kwetu taiti, ng'ombe cietu ningaritwe, kwaria uma Mpuru wa Buri, ni njamba ya maendeleo. Harambee tutamu, tutamu, harambee tutamu, harambee tutamu, Mpuru wa Buri tutamu, harambee tutamu, Mpuru wa Buri tutamu, harambee tutamu, Mpuru wa Buri. Ni njamba yetu ya Tigania East. Kinya bo bangi baya mbeca. Twenda kuria lakini kura cietu. Kireinga. Tuthanie Mpuru wa Buri. Untu ni MP ya kiao. Mpuru wa Buri. Karama wa Ngiturua. Mpuru wa Buri. Mutara wa Ngiturua. Mpuru wa Buri. Kiguza wa Ngiturua. Mpuru wa Buri. Magatha wa Ngiturua. Mpuru wa Buri. Ngiturua, Ngiturua. Mpuru wa Buri. Mutongoria atiuthwa na mbu. Mpuru wa Buri. Ai. Chwa, chwa. Turua na Mpuru wa Buri akigweta. No twi mutongoria na maono. Aku mwingi. Nketheria we sana. Na ndoma, aguka hostage ya Kenya, gataka sana. Barua no Mpuru wa Buri. Kathi. Mazimo Kegea. Balala. Rogers Kipembe. Salimika sana. Riria thirikari yaugire ka twikire ikundi bionthe antu amwe, mheshimiwa, twambikire bwa CBO, indeje ndona manager, ndamwira atutethie kenda tu register CBO yetu ya people living with disability. Manager ndamwonere na atwambia tu register gikundi giki kia CBO, ii bukona mongwa ni logo yayo ni iu, tu register gikundi kira 2025. Number two, acho nkatho nontu nkiruki nontu bwa antu baba bena mawathe. Mheshimiwa, gukurukira manager, itwarie na thirikari yari ku kaita karia mbere utonya, itwekitie proposal muno, twakirwa ira cioro friendly, nontu bwa antu baba ba mawathe. Thirikari yari mberene itamba tuthikira kioro kinya kimwe. Indi guta ndikwona manager 2024, na twakire kioro friendly Mikinduri Primary School. Still, mukamiti wa Saint Benedict, naonere manager, na kinya we aga kioro ikiega kia antu ba special Saint Benedict Primary School. Itucira nkatho ni biu. Still, na Kiguma Primary School, manager na managere twakira kioro kia special, kikega pure friendly, kiwasiswa bwega, Murungu abutharime sana. Kirukia biu ngucokia nkatho muno nontu bwa obisi yeku, nontu muntu aeta kuna thikirirwa bwega muno, na uti thina ithe irio. Ncoke side ingi niyo, kacoke nkatho nontu kioro kiria twakirwe na cukuru, primary school, itwakirwe kingi bia biili. Ibua mheshimiwa, ndacoka na secondary school, Saint Mosimo, kinya muntu onthe ateri, na kwailia akona ara kwina mbasi yo, itureterete, itupromisire, enkirukie milioni 10. Urugwa kuthomesa sana nontu bwa mantu jau, na Ngai agwite mantu amega. Kirukia bau gacoke nkatho muno nontu mheshimiwa reta Mikinduri Primary School, kwina irasi biatu mugwanja biriara, bikorenetwe bingi bionthe, itwandikire proposal. Twaikia ofisine yeku ara, na manager na amionere na agwa mantu ya thirikari ibanga, aka respond, irasi tubiri ara. Kwa iromba rietu kwa niaba ya head teacher, my able head teacher, itukuromba Murungu, Ngai atethia mantu yabua, irasi biria turinovetirwe bio, nikenda biomba kwithira bibie bia oasisika. Nkurukia buu, kancoke nende side ingi niyo ya antu baba mawathe. Kwina barabara yetu ya kuuma Thanantu gwita Mulika. Ii tubanga micemanio yetu ya antu ba mawathe Mikinduri, baba na wheelchair batomba ukinya. Baba tukumba gwita baba batomba ukinya. Lakini kuma barabara mheshimiwa, kwa lami, tukabanga mucemanio, beya bonthe 100%. Kwi ba kuma side ya Yochwa nontu bana lami bo ibe ya boya muno. Tweta side ingi niyo side ya Kunati, ikwai na thina muno. Tubanga mucemanio ya antu ba mawathe, baba Tiene Central, kwi ya Kome Kinduri, kwari thina muno. Indi nontu bwa kuumbania oku na inya kuciumia, niwamikire sure barabara ya Kunati ikwambia kwa lami, na tubangagia ibe ya boya muno. Murungu akutharime sana nontu bwa biu, na akugite mantu amega. So, nontu mantu ya tukwaria, iya siasa. Na Mpuru i musiasa. Na ari ya siasene. Kou bitikiri bari siasa ndaika imwe na mantu agaya mega. Na nontu i siasa, antu betu ba Mikinduri, kana batiina Central, iyo ukajua. Riria twitana Muthara, twira antu ba wandi ya Muthara, bakaile mitandao. Kura itiria mitandaoni. Kura ti chale. Antu ba Muthara, kura cia Mpuru ni kabila. Tweta Sunday paindi ya Karama, tukira antu ba Karama bukio ukajua. Kura itiria mitandaoni kana mbi. Kura kairingawa. Twira antu ba Karama, kabira ikura cia Mpuru. Twaya taindi ya Giguchwa na mucii nende. Tukera antu ba Giguchwa, nontu mheshimiwa woki mucii. Na nontu kinya antu ba Kiguchwa nabo baria. Nontu i mucii kinya bo. O bura Karama yukabira kura cia Mpuru. Bura antu ba Muthara bukabira kura cia Mpuru. Ai, ucho mucii ri, bukabira kura. Kuu ni kabirwe na tubithe bokomikana. Tweta saindi ye Thangatha. Kura cieno, itukarie kura, na tukwa kuringa kura, tukaringa mitandao nake, ituringa kura ndebene, Mpuru akuluke ringi. Twaya saindi ye na Mikinduri, kana Mikinduri ward. Twina kura inyingi muno, na nontu ni no aciariri kinya kuo. Kethia Karama ukaria kura, ine kuringa kura. Muthara yo kuringa kura. Kiochwa kuringa kura. Muthara ni Thangatha kuringa kura. Tukarema kuringa kura Mikinduri. Katuringa kura, Mpuru akuluke ringi. Kethiri ni atiri, kwina muntu ari kuo, ari MCA. Tweka, ekuromba kura 2022. Aringirwe namba 4. Thaa ii naumirite, akiuga akaupipinga nkuru, Mpuru. Nkoria atiri, kinya thema uteta cukuru ri, utathoma, uteta cukuru, utisi kwandika, utisi utala mathabu. Uu muntu MCA ai namba 4, ankurie manyongo thwanitie ri, kethia MCA nai namba 4, mama muntu uri, akabamba acinde Mpuru. Nani akiri, karibuni sana. Nontu i performer. Baria bakugwata performer imbi bakumenya mbi nkuua. Mpuru, kuuma ari kansela, utiri atutia. Na kwa mheshimiwa, utiri atutia kinya rimwe. Ka twejire twakachua ngiri ngiri ya twangaratana, lakini tutiangaratana ringi. Batwi tugwate Mpuru mbaru, nikenda aturetere into bingi bibingi. Aciari ba Saint Massimo bagwiritue mono, amwe na aritwa, nontu bwa mbasi ii. Baria baingi bauga, "Mpuru gotucethera," lakini nandi ibeje bone uti mucetho jurio. Na uria uti na metho twamugwata njara tumugwatithie mbasi tumwire nio ii. Na nandi mheshimiwa, ingucokia nkatho ibuu. Na nontu numbite mantu ja milioni 10, teka umba kuremwa i karweo kamwe maga perimita kamwe uu, nyoka uga iruju tutathiria. Ti mantu kidogo jau, aciari ibukwigua bunkwira mheshimiwa wetu, ai matu, uni nkumumenya bwega utirio twamutumagwa. Na akauga, "Ii, ii, ya, ii." Na akauga, "Ari gita atia?" "Ye, yari." Nindi mheshimiwa, batwi tugokaria. Nonga uwe ukaremwa gwikaria, batwi twi sawasawa na tugakugwata mbaru mwanka 2027, wite ringi, iwe batwira ukunoga. Atwira akunoga, natwi tutimwira iboya tumuthinjire tumwanie. Lakini thaa ii kwi ndi arauga akunoga. Akuuga buu? Ana ndi uu akuuga akunoga na mwene kunoga atiugite nuu? Iu i propaganda, kana nata? Ibo bwaga mheshimiwa mperwe ndaika 2, na ingeretie kwathikira Ngujobu muno. Nandi nawe tweya ndaika inyingi bwana, tukarangia kidogo. Ibo bwaga sana. Okay, bwega sana, bwega sana, chairman wa PTA, Secondary School Massimo, tucokie nkatho. Kumwende na aciari betu, saindi uria utukirimo ambona na thiburi tu mheshimiwa Mpuru, utukirimo, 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 kalukemi, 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 kalukemi ka mheshimiwa Mpuru, Asante. Saindi ingi na waciari. Uti mwambo na thibori mheshimiwa Mpuru ntu barua ari Kalukemi. Asante, turi amwe. Headmaster wetu wa Mikinduri Primary School, na aciari ba Mikinduri Primary School, nkuromba bu support mwarimu uu nontu mantu jau ja manene sana. Karibu sana mwarimu. Basi. Kwa hivyo nitaanza kusema our very able MP, representative of our deputy president, our directors, both ministry and the TSC, and all protocols observed. Good afternoon. Murungu mwega, maitha yonthe. Ibwega untu ngwigua i Kimiru bwitikiria kambaria kio. Gakwinguritue sana nontu bwa Mheshimiwa Mpuru guturetera mbasi ndene ya Mikinduri to Saint Maximu Mixed Secondary, ikaana ka Mikinduri Primary. Urira mwana oku akubua utithara uritwe muno, ibwega sana. Kabuge arimu ba Mikinduri Primary o ara bari beya gutikethania, just come here and wave to our able MP and his guests. Kindly arise and come here very fast because we are in the interest of time. Thank you. Thank you. Thank you. The unit that is in Mikinduri Primary School, and the progress is from these people. I thank them. They are very many, our able MP. We are more than 30. I think we are almost 36. 23 and 43, sorry. 43. They are still coming. And they thank you most sincerely because you provided a very good toilet. You have also renovated the school that has been with raining roofs. So they are very happy. I think you can wave to our guests and the MP. Thank you very much for your attendance. Those are teachers. And when I'm speaking English, you are hearing. So thank you very much. Go back now to our normal life or to the business of today. First of all, I thank our MP because he's a personal friend. We had been meeting with him severally. Oh, sorry. Itwatirimana na Mister Mpuru maita maingi, amburia kirago ko kaurira Tigania West. Nkamwira ari, ndauria Mister Mpuru iri ukwenda mbeya Tigania Central. Ambire iyo ruuyu. Na nontu imwathikaira na ndauga imbeya tibara ibakutheta bwana Mpuru. So, aciari ba Mikinduri buria? Makofi kwa bwana Mpuru. Mpuru natwete kinya mbao cia waka furniture cukuru. They are on way. Na ari very instrumental ki mbao iu. So, ntirwa ni ucokeria nkatho mheshimiwa. Ibwega sana kinya ncokere o ringi nontu bwa mbasi iu atwaa. Nkumea mbasi ii ni ya mwiriga yuka community ya Mikinduri. Kinya kethira ni andiki Saint Maximu, mbasi ii ni ya utethia community ya Mikinduri, Tigania Central na Meru County yo. Nontu baria bamienda bamitumira. Kwou mheshimiwa, kwambirire tugakua uwe. Mheshimiwa, mbere o tugakua, eni nkwenda tukuira bwana MP, cukuru ii Mikinduri yondetera i cukuru inene na ingu promise nkamichenjia kuringana na blessings ciaku na kinya blessings cia aciari ba. Aciari tugwitikaniria tukawata Mpuru mbaru nontu bwa cukuru ii kenda tubuthiria ayo. Kamwe na njara tuta, tuta, nte muciata, sorry. Oh, ibwega. Unti muciaca gatuge tukathithia maendeleo. Kwou bwana Mpuru nkawata kithomo mbaru buru. Na ndina uwe wi mbere yakwa ntikira. Uni Mpuru wi mbere yakwa ntikira, kirima kiria akenda tumomora, tukamomora. Na aritwa nabo nkabawata buru for the interest of our MP. Kintu kiria kingi nkienda ukwira bwana MP, twina Cioro biili biria utwakirite iboya sana, Murungu akutharime. Lakini bahati mbaya, nkiya Mikinduri Primary School, baba aka cioro ntichinite baikire, baakire cioro bia boys aki, bataakira ari. Na inkumenya Mpuru nendete ari sana, ibio ntwagurira kayuyu, tibu? Kwou, ndi na imani, ari batitheta ringi nontu Mpuru awita atia? So our very able MP, tafadhali. Girls or girl child is not going in a better toilet than boys, and they are complaining. I hope they won't complain again. Alafu the renovation that has been mentioned, irasi bira biaki igita riria karaya tu babi Mpuru arinovetire bwega buru, bira bingi igita riu riario ritano, ritarinovetirwe bwega buru, please. So, our MP just said one of your representatives to come and see the situation in that block so that you can help us renovate it. And also painting the whole school. The school is in a mess. And because you promised to support me, kindly support Mikinduri fraternity for better results. May God bless you and may God give you peace in the work you are doing. Thank you very much and have a good session in your tenure of office. Thank you. Okay, thank you, Mwalimu Mkuu, Mikinduri Primary School. Aciari ba Mikinduri Primary School, mwathana tucokeretie maromba, twina mwalimu wa kuriaria. Brother wa Mikinduri Primary School, Saint Mercy Mondri Secondary School, twina principal kuriaria, ndenda aciari ba Saint Mercy Mondri, turinge principal makofi na mpeyite, nontu bwa performance ya kurigaria ndene ya mwaka yu, ana betu bajite university babaingi sana nkuruki ya 40. Wapi makofi ya mwalimu mkuu Saint Mercy Mondri Secondary School? Wapi makofi? Shangwe, vigelegele. Karibu sana, Chamba. Asante sana, Bwana MC. Our area MP, Honorable Mpuru Aburi, General, our DCC, Mister Kinyua, Kimathi, representative from the office of the Deputy President, our sub-county directors, KESSHA Chair, Tigania East, Meru County KESSHA Chair, Mister Karani, walimu wenzangu, wanafunzi, wazazi, hamjambo. Nontu bwa mathaa, kakamba wita arimu bakwa na aruti ba ngugi batukaneria bo kwi, beange haraka. Mheshimiwa abone na tafadhali, save time, save time. Ingwitikia bamwe bakaigua mauge bamwe bakimanage mantu mwanya mwanya nau, lakini this is the group that is here. I think we enough. Mheshimiwa Aburi, hii ndio staff ya Saint Mercy. Wale wako hapa, kuna wengine wako na kazi mbalimbali hapa ndani, kuchunga wanafunzi na wengine wako na kazi zingine. Hii ndio staff tunafanya naye kazi, na kabla warudi, nataka nipeane shukurani zao. Last year, wazazi, tulikuwa mwaka yule mwingine tumeambiwa walimu wataenda Mombasa, wakipata mean ya 4.8, wakapata 5.1, na ikawa shule ilikuwa wapeleke Mombasa. Alafu kulikuwa na itilafu kidogo, tukakosa kero twankene na inya rwo utirwo nontu kigeni tuchathaira amwe. Koguo nkwenda kuuga, irua ri bitu tusherekea mbasi yetu ri mheshimiwa, I mean, mheshimiwa tureterete irua ri. Na nkenda kwira mheshimiwa nontu bwa mbasi ii, aita Nairobi, ere president na deputy president, Saint Massimo, aciari na community ya Saint Massimo yonthe wameshukuru sana kwa sababu ya hii basi. Mheshimiwa, ari uturombera basi ii, mbere indari ya nobu andauga ai mantu arachi acha tu aragua, ambira nkathiata. Ndetera, ambira ngacuma na mantu ai, ndona ma mantu aya kaute no yaita. Baadaye ndaigua andigira thimu, ambira, "Mwalimu, ongea na hii mtu." Muntu ambira, "Naitwa Shulei." Ndamwira, "Yes, bwana Shulei." Ambira, "Mwalimu, fanya hivi. Leta logo, tuma logo sahihi ya shule na PIN number ya shule." Mheshimiwa akaniambia, "Lakini ungeakwa mantu ano ntu ntikumenya, na mantu ano yechete atukaya ibu." Ambira, "Kila wenko, ayo wenko uribu." Inya irua ri nteera muntu mbua na irua nkwaria indi, nontu mbasi iri aa. Na mheshimiwa ambukiririte kuruta mbasi era, e cukuru iri kitia tu nkabwa mbasi, na akathia ata mwaka ikonekana. Uyu ukairia rwa kamua atapita na wewe. Ui Kindaruma na mheshimiwa atikira ibo ntoetwa njira ukiumiru. Utiwakira na utubiciakira. Kinya antu babangi baruta ngui rero ibikagwa baimakia mono, bakiuga uti obicine ati baukumakia. Babaingi mono nya wakiri bangi kwa wakiri onge apira tuku ingi, wambikia obicina. Mheshimiwa ibwa sana, no boturira na bibi tukwenda, kinya karaya, na kachieta kuira bibi, binara, wetwa atia? Ile. Ile. Kou mheshimiwa, ngui ira akuruta ni njega mono na tushukuru sana, twi Saint Massimo, aciari na aritwa na arimu na antu bonthe. Aciari, in general nagomba gate gomba? General ni fire ama si fire? Noma si noma? Asante sana. General, twagwata mbaru, come 2027. Ntikwona ni we tukariga jara, lakini utibo nkwona ma. Bonthe ndaria nkwona utiguo, we ntigwiri kuriga jara, lakini ambu we, untu je ndi muntu na ndi wa Kenya we. Na mjana rwa ntigira kwanza ni utiguo no bambire inya. Boya sana. General nakuomba, tatugendelea. Exactly. Mheshimiwa, itucokia nkatho inyingi mono nontu ii nio mbasi ya mbere, na ikuririkana itukwirite ntuku inyingi mono na ni ireire. Kethira kwi muntu awiritue na inya, ni kabisa, kabisa wa sub county director. Nontu ri twina mantu, aromba mbasi na West, akaromba East, na Itinara, akaromba wapi, I know he's happy. Na ambira igoro kuringi kugetwa, kuringi kugetwa, na itumiririte sana. Mheshimiwa, tia bidii, tia bidii mpaka ifike. Na atwi tuti kuringa nthi. We are very happy. Nwenderete bwega, wendelee o uguo gutwikira inya. Also, we are aware, geita iti kuraya, mbasari ciite na ici buro twaya. Twina wiriro bunene bwa mbasari iu, nontu just the other day president naraugire mantu amega, ana bonthe babageretie grade 9, ibete secondary school, inya bethira batina mbeca, na ibarejire icho ametho ndi yonere ana around 12, nontu bwa mantu jau na ingi inyingi. Kou we are looking forward for your support in that area of bursaries, nontu itwicio no twaya fairly, na ni kinya bwega, na ni itethakia. For the last 2 years, I think we've done wonderfully well on that area of bursaries, and we are happy. Murikarigireni tafadhali. Bursary teya no bwega, cia mheshimiwa. Na kuumba ati kuumba. Toka tukiendelea nwe. Asante sana, we are happy for that. Our support, we are okay. Nina mbusi ukwetwa Karani, tafadhali. Karani yo wonga ugele kidogo. Nontu nukumenya buria tuite mheshimiwa ntuku ingi. Tumeweza pia wale watoto ambao tungeomba wazazi pia wawapeleke course ya diploma, wataweza kupeleka 590. Na hizo ni diploma plus degrees. Wale wa certificate ni 340. Na sasa mimi ninajua wazazi wengi, na nataka niongee na wazazi siku ya leo. Wazazi wengi wanafikiria yule mtoto ambaye anapelekwa mbele baada ya form 4 ni yule amepata C plus and above anaenda kufanya degree, ama yule amepata C con and C minus aende kufanya diploma. Nataka niwaambieni, serikali yetu imeleta technical training institutes kila pahali, na hapa tuko Mikinduri, tuko nayo pale. Kwa hivyo, wazazi wote ningewaomba, yule mtoto alifanya kidato cha nne mwaka uliopita, muulize alipata nini, na akikwambia alipata nini, mpeleke hapa TTI, wengine upeleke hapa Meru Technical Training. Kwa hivyo kusiwe mtoto ambaye alifanya form 4 ambaye atakaa nyumbani ama aanze mambo ya bodaboda. Wacha aende apate skill yake. Tumekubaliana wazazi? Jambo la pili, mheshimiwa, Hii shule, kwa sababu sitaki niongee mambo ya zile shule zingine because tuko hapa Saint Massimo. Saint Massimo iko hapa, tuko na shule 27. Ukiwa na C1 schools, C2 schools. Na Saint Massimo wazazi, shule yenu iko namba 5. Makofi kwa Saint Massimo. Na hiyo ni tukiangalia mashule yote. Lakini tukichukua shule za day schools, day schools alone, hii shule iko namba 3. Makofi. Tukiangalia kupeleka university, wacha niwaambie, ile shule ya kwanza kupeleka watoto wengi university ilikuwa ni Mikinduri Girls, ambao ilipeleka 156. Kutoka Mikinduri tukaenda Akaiga, ambayo ilipeleka 103. Kutoka hapo tukaenda Amuga, ambao walipeleka 97. Kutoka hapo tunakuja wapi? Hapa Saint Massimo. Makofi ya Saint Massimo. Hii Saint Massimo, mheshimiwa, wale watoto wa day ni wa hapa Mikinduri, wale wataenda university 40. 40 degrees around here. Out of our 27 schools, mheshimiwa, it is only three schools ambao hawakupeleka university. Lakini mwaka huu wametuambia hata wao watapeleka university. Na hii yote, wazazi, wacha niwaambieni, ni kwa sababu ya ile amani, ushirikiano tumepewa na mheshimiwa wenu. Mheshimiwa huyu kila siku anatupigia simu, anatuuliza, "Mashule yangu inaendeleaje?" Na sisi tunamwambia tunang'ang'ana, tumetembea kila shule na tukamwambia shule imefanya vizuri, hii sub county. Kwa hivyo mimi ningeomba wazazi wote, the BOMs, PTAs, tupatie walimu wetu amani ili waweze kupatia watoto wetu elimu ya kiwango cha juu. Mimi naambianga wazazi, nashangaanga sana wakati wewe mzazi unaenda hospitali na daktari anakuambia, "Huyu mtu wako nitamfanyia upasuaji." Si nyinyi mnakubali? Ni nani anakataa? Ukiambiwa na daktari utafanyiwa upasuaji, utakataa? Na ni kwa nini wakati walimu wetu ambao ni wataalamu wa masomo anakuambia, "Lete hii tusaidie mtoto wako ili apite," unaanza kumuuliza maswali? Kwa nini? Kwa hivyo mimi ningeomba tushirikiane na walimu wetu ili watoto wetu wafanye vizuri. 844 tumebakisha darasa mbili, wale wako form 4 na wale wako form 3. Tumeanza mambo ya CBE, mheshimiwa, na mumeona watoto watatu walikuwa hapo wakidance. Hawa watoto watatu sijui walienda wapi. Hawa walikuja hii shule last week and they were trained and they were able to dance the way they have danced, which means the CBE is the way to go. Mheshimiwa, kwa CBE, nataka niulize wazazi wote wale wako hapa, ikiwa unajua kwako ama kwa neighbour wako, jirani wako, kuna mtoto ambaye alifanya grade 9 na ako nyumbani, tafadhali mwambie apeleke mtoto ile shule iko karibu. Ikiwa hana pesa ama hana uniform, asijali, aende. Nimeongea na all the principals kutoka day schools. Mtoto yule wa grade 9 ambaye anapaswa kwenda grade 10 atembee shule, aingie. Na akiingia, akianza kusoma, hiyo mambo ingine tutajua na bwana DCC na bwana mheshimiwa. Tumekubaliana? Na ukiona mzazi hataki, we nipigie simu. Ama uchukue simu ya principal hapa anipatie. Mimi nitaenda kwake nyumbani, nichukue mtoto, nimwache peke yake na nipeleke shule. Mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe wiki uliopita nimepeleka 10. Naenda nyumbani, nachukua, nampeleka shule. Akiingia shule, naongea na DCC, juu ndiye baba yetu. Namwambia, "Wewe saidia huyu vile utamsaidia." Tumekubaliana? Ikiwa una fees, wewe peleka mtoto wapi? Shule. Ni sawa sawa? Na mwalimu akikwambia asiingie kwa sababu ya hii, mwambie director kabisa, kapicha. Unajua kapicha? Ukisahau hiyo, sema mbicha. Ukisahau kabisa, sema nani? Sema, "Director Mbicha ameniambia nikuachie mtoto, hiyo mambo ingine mtaongea na yeye." Si ni sawa sawa, jameni? Si ni sawa sawa kutoka hapa? Kwa hivyo, nataka Monday kusiwe na mtoto ako nyumbani. Na kwa hayo mengi na machache, Mheshimiwa, unajua sisi ni watu wa serikali. Sisi tunafanya kuona na kuongea chini ya meza. Na mimi nataka kusema, unajua ukweli usemwa. Mimi, Lematango amesema, my colleague director, tukienda kila shule, tunaona alama yake ya mabati ya blue. Na tunajua ni yeye. Wazazi, nimekuwa hapa nikiuliza, hii basi hii imeandikwa Saint Massimo Secondary School. Kama mungekuwa ni nyinyi mnanunua, mungekaa miaka ngapi? This bus is between 7 million to around 9 million. Kwa hivyo nyinyi mnaona basi, leo mheshimiwa amewaletea 7 to 9 million hapa shuleni. Because you have to fight with this bus. Mheshimiwa, Saint Massimo is number one kwa kupata bus kama day school. All the day schools in Tigania Central, hakuna ingine iko na nini? Iko na basi. Kwa hivyo Saint Massimo, muko namba ngapi? Wapi makofi ya mheshimiwa wetu? Na wacha niwaambieni, kwenda State House kupewa basi bila kupeana pesa, hiyo sio mchezo. Hii ni simba hii. Mnajua simba? Mnajua simba? Simba ni nani? Anaitwa nani? Simba ni nani? Simba ni nani? Simba ni nani? Ameleta nini? Ameleta nini? Pesa ngapi? Umetoa kitu? Wewe wacha stori zako. Asanteni sana, Mungu awabariki. Wapi makofi ya kiongozi wetu tafadhali? Okay, now from there, nataka sasa tukalea kila mmoja andae makofi mazuri. Tukaribishe our DCC nikenda akomba gwitithia program na mbere. Wapi makofi ya DC wetu Tigania Central? Makofi mpaka afike, makofi kwake, makofi kwake. Aciari, ntikwona tugendera na DC wetu ni security sawa sawa. Wapi makofi ya DC wetu? Thank you very much, our Kandaura kidogo bauga kiana kienu gitiire kana? Kiana kienu gitiire? Kiana kienu tio ki? Gitawa atia? Eric Mutembei Kiana. Kwa thank you so much. Mheshimiwa wetu Mpuru wa Buri, nontu bwa uturetera basi ii ki cukuru ii yetu ya Saint Massimo. Uni nthomerete owa, ndathomaira Mikinduri Primary. Ndikuthomera Mikinduri Primary, ndakila fence. Achore bakwa bamwe beta Alliance, bangi beta cukuru inene inene. Una ndauga Alliance yekwa ni Saint Massimo. Na ndirathoma na inya piu. Nkirara kanyumba kara ka watchman, twina watchman etawa Kafiri. Na ndiri ukiluka, ndiraa namba 6 Tigania East yonthe. Na ngita university Mpuru wa Buri uu nwampere kiondo ara Saint Massimo Catholic. Kuu nendika Saint Massimo Secondary. Na Mpuru wa Buri ibacherite nchamba inyingi muno Mikinduri ii, ibura itatura buciona. Antu betu ii nio alliance yetu ii. Kabaini alliance, kabaini masukuru ya manene, lakini batu ini iriku? Ii nio alliance yetu. na mwana wenu eya aciari betu, gukone akatete njira, na ana ba beku, gukiakone akabutete njira kwithira bwi Saint Massimo. Saint Massimo ni producete ana bena A, ni producete ana bena B plus, bamwe i mandaitari, bangi ma computer scientist, na ni antu banene bena igeta Mikinduri na Kenya mzima. Antu betu nkithirakia, uni tubira nkuburomba, ndi kaana kenu, imaromba aki. Gaita kara burombaira twana twenu ugoro, muno muno gaita kara bukuria sapa, itumbikireni ithabune ria ana benu, bundombaire, na bundombaire na lugha ya Kimiru, kenda ana benu baigui kiana kia nthuki oo kurombera. Wandombera ruthiomi ruru Rimasanda, Ribaburia, Ribakanta, kata Ngiriberi, na batielewe kiana ukurombera we. Ndombera na ruthiomi rwa Kimiru, naani utuku na muthenya nkethera nkiburombaira, na muno muno nkirombaira twana tuu twenu twi cukuru, ati Mwathani Baba tharima ana baa, na ara kuonthe bageeta, barona kwenderwa ya bura aciari bo bomba kwenderwa. Aciari betu nkia kwa MCA Mikinduri ward, ana baa benu nkubekira inya, nontu baritwe kuuga akathi kithomo kina baita. Antu bwetu kwethira kuthuki muno ati muciari ukirite rukiri, witite kuchala MCA, gakura kau aku kamwe, ubatirite kwandika mwana o nthuki enu, ukandika muntu aritayite, watia muntu atandikwa i thirikari. Wethira ukoserete ana baa benu ukuthomethia na thina u. Turi wetikia president, eni bababa betu. Giti kia ngavana, eni baba betu. Giti kia MP, eni bababa betu. Lakini kaka MCA Ruiri bwatumena tweleleni twi ana benu. Kithirakia, antu bariuria, "A kiama igiku?" Ankauga, "Kiama gionka Miru inope uri, kambithira nthukite Lui antu betu. Kambithira nthukitie." Utibu kwithira twina kiama Mikinduri ward. Alafu twoya ciama bingi bia kuraya biukirie MCA, kiama gietu kia Nopeu giachia MCA Mikinduri. Twaking'ang'anira kethira i kirima kiria Mpuru itakia twite tugaikirwa Murungu no. Murungu emwira o bubuthu Mpuru, auge o bubuthu kiana. Okay, asante. Oh, ndio, asante. Okay, a mheshimiwa mwekire, oikua kiama. Kiama ikiriku? Kiama ikiriku? Baba, utikwaria. Kiama ikiriku? Kiama kia Mumiru, gati buo? Kuma Nthusi mwanka Ntonyiri, Kenya yonthe, kiama kia Mumiru ikiriku? Aya, mheshimiwa atiraigua. Kiama ikiriku? Ndio, kiama kia Nopeu, asante sana. Kiama kia Nopeu. Asante sana. Nopeu. No. No. Asante sana. Baba bangi. Saint Massimo, ka tukwaria rwari rwa kithomo kia Tigania, kiria kiari gikuthira miaka 5, kia wata maru na kiari gikumama nthi kiathira piu mbere mheshimiwa eya. Lakini mheshimiwa Mpuru ekuia, miaka 2 3 e mheshimiwa Mpuru, iturikitie kwona mwanya ki kithomo kietu kia Tigania Mpuru naringirwe mpi. Kenda kuua nerua, kierio kiriumira ana betu batura kuina njirene. Miaka iria 2013 mwanka 2017, ana betu kierio kiaumira ri Mpuru ari MP batura kuina. Mpuru ekwebelia, resort iraumira bakaina moya na bakorecia Karementi. Nontu resort itibui. Mpuru ari ucoka, iu ni bonerua ari. Kierio kiriumira o Saint Massimo yatura njirene kuina. Akaia yatura njirene kuina. Mikinduri Girls yatura njirene kuina. Amuga yatura njirene kuina. Karame yatura njirene kuina. Cukuru cionthe cia Tigania nontu Mpuru naitithitie kithomo bwega. Mwaka yura Mpuru aire itine. Twewita Press Giving 2023. Tigania East sub-county ikari bura ikari, yaikitie ana 60 university sub-county yonthe. Lakini rwari tukwaria babui, cukuru itawa Karama yonka, iria ikitie ana nkuruki ya 100 yonka, itutigongela baba bangi nontu bwa kwita mbere kwa Mpuru Aburi, Mpuru naringirwe Kalui. Ndari mwarimu Saint Cyprian, Mheshimiwa Mpuru 2017 akiuma itine, yari na ana 850. Turi ucoka 2022, Mheshimiwa ethira ana 85, shetani ashindwe. Mheshimiwa Mpuru ekuruta ngui kuo, nyuma ya mwaka yumwe 2023, Twari na ana 300 gukulukira Mheshimiwa Mpuru bukoona. Karama Boys, Mheshimiwa Mpuru amitiire na ana 500. Aicoka 2022 botiara 200. Mpuru eta aruta principal kuraya amureta Karama. Anjira kurutira kithomo. Karama mean iria yari nayo 2023 ni ya 3.5. 2024 yaitia kinya 6.5, wina positive deviation ya 3. 2025, kierio giki kiraumire, irari ya 7.2, ina namba 15 ki county yonthe, Mpuru naringirwe rui. Cukuru iria ciari cia kumama, kuma Nyambene Girls, kuma Karama Boys, kuma cukuru iria ingi witwa Irindiro, kuma Kaliene, rwari iciukirite na ikanjire witwa ukulukirira Mheshimiwa Mpuru. Ngwira tonekere Mheshimiwa Mpuru ya CDF, amirutite Tiania ikanana. Twanjiriritie Ambassador Day School, iria yari ikurira miukone ya arume miaka 5. Mheshimiwa Mpuru ari ucoka, aeta amiruta miukone na umireta kiri ana betu. Akwenda kulwama na kwabu ari, ana batigani East term two batingawa, nontu Mheshimiwa Mpuru abaya ambassador bonthe Selele. Na atienda kumea mwana wa nda na umongo. Ibu nontu ukona rwari tu celebrate githomo nontu ikiumbite ukira Mpuru narigirwe kalui. Mantune ya CDF, mbeca iria Mheshimiwa Mpuru anekerwa cia kumanage Tiania, arutite ngui Tiania ya kulukana. Tukia kwanjiria cukuru itu lwamia rwari, ciatho biria bionthe tubithakia kuu. Endi ti cha lwama akaromba cioro, ukia kwailia aria Mheshimiwa akire kioro kia 80 mwaka yo mbere. Acoka abongela kingi kia 60. Ukia kwinamira atwitirite kidogo. Weta Thwana Primary. Mheshimiwa Mpuru abithirite renovation ilasi bina milioni 2. Acoka abakira ngeti. Rwari ukia kwina masaindi ira, aciari bareokela bakiuga i cibitari baitite ukundwa ndawa, nontu cukuru ni a white. Beta bakaitha ni alimu bacoka, nontu cukuru ni athongomere, ekara Mpuru aburi Mpuru naringirwe mpi. Ukia ukuluka cukuru itwa Mutii wa secondary, ibithiritwe administration block enkuluki ya milioni 5, i Mheshimiwa Mpuru na miaka 3. Ukia kwina Mamukono Primary, aina renovation ilasi bithatu, weta Mukono Secondary, kwina dining enkuluki ya milioni 11 kuma ki Mheshimiwa Mpuru na miaka 3. Ukia kwina Makaya Primary, renovation ya class kimwe, na class kimwe kia junior secondary kia 1.4 kina loka na ite ukulukira Mheshimiwa Mpuru. Ukia wita cukuru ita wa Kaya na wa Karani, rwari tukwaria babwi, kwina dining enkuluki ya milioni 8 ukulukira Mheshimiwa Mpuru na miaka 2 yake kana miaka 3 iromba kuruta ngui. Ukia wita nara kwita wa Nthangathi, okuu Mikinduri 1, kwina class kia 1.4 kina loka na ite ukulukira Mheshimiwa Mpuru. Ukia unkumara kwita wa Kinoe, kwina class kia 1.2 rwari kuthomera cukuru ara. Ukia kwina Makabuline, kwina ilasi bithatu bia ki Mheshimiwa Mpuru na bikathiria ngui. Ukia wita Marea Primary, class kia 1.4 kina iti na loka ikuthoma rwari nontu bwa Mheshimiwa. Ukia wita Mukono Secondary, ukia wita Marea Secondary, kwina laboratory modern, enkuluki ya milioni 5, rwari ni utumirwa ni ana ba cukuru ira ukulukira Mheshimiwa Mpuru. Ukia wita Thuri Secondary, kwina class kia 1 million, kira kiorombere Mheshimiwa Mpuru, rwari ikiutumirwa. Ukia wita Thuri Primary, kwina class kia 1.4 kina loka na iti, na renovation ilasi bithatu, kuma ki Mheshimiwa na miaka 3 aki. Ukia wita Kiguru, kwina ilasi biili bia milioni 1 bia renovation. Ukia wita KK Muthangene, kwina class kia 1.2 kia kineka uyura. Kwina cioro bia cukuru ira. Ukia wita itiria Kiriene, Kiriene Secondary, ira yetwa Rware, ina ilasi bitano bia renovation bia 2.5 kuma ki Mheshimiwa Mpuru. Ukia wita Kiriene Primary, kwina class kia 1.4 kia Mheshimiwa Mpuru na miaka 3. Ukia unkuma uo, unkuma cukuru ira yetwa kia Miku, kwina class kia junior secondary kia 1.4 million kuma ki Mheshimiwa Mpuru. Tukia unkuma kiri aturi betu a kidogo, tweta Saint Benedict, kwina laboratory ya milioni 5, kwina ilasi bithatu bia renovation bia 1.5, na class kimwe kia renovation kia 500,000, na cioro bia 1.3, cukuru ili ciomene, Saint Benedict Primary na Secondary. Ukia wita Kairu, ira ina population ya nkuluki ya aritwa 1000, ina ilasi bina, o kimwe 1.2 million, na bithatu bia renovation, total ni ilasi mugwanja na miaka 3 kuma ki Mpuru. Ukia wita Kaliene Primary, kwina ilasi bili bia renovation bia milioni 1. Ukia wita Kaliene Secondary, kwina dining ya nkuluki ya milioni 10 kuma ki Mheshimiwa Mpuru na miaka 2. Ukia wita Kiucha Secondary, Kwina dining nkuruki ya milioni 5 kuuma ki Mheshimiwa Mpuru. Ukiawita nara kwitawa Kieni kia Mwethe, kwina cioro bia 1.3. Twacoka twaka ilasi bili Kieni kia Mwethe Secondary bia 2.4 kuuma ki Mheshimiwa Mpuru. Ukiawita mucii mukuru nakwa Murianki, nara primary, kwina administration block nkuruki ya milioni 5, na kwina laboratory cukuru ya Murianki ni kwendelea thaa imbu inya ndithirite ngui ukurukira Mheshimiwa Mpuru. Ukaina Makamithega, Mheshimiwa Mpuru abakite modern laboratory nkuruki ya milioni 5. Ukiawita cukuru iwitwa Kailune, kwina ilasi bithatu bia renovation. Ukiawita Makarios, kwina kilasi kia 1.2. Weta Metho Primary, kilasi kia 1.4 kina loka na iti. Ukiawita Metho Secondary, kilasi kia 1.2. Mpuru na kumba kana ati kumba? Mpuru na kumba kana ati kumba? Ukaina Mirara watonya Ngage, kwina modern laboratory nkuruki ya milioni 5. Ukiocokacoka kidogo, watonya Ikana, renovation ilasi bithatu 1.5. Ukiawita Thathi, kilasi kia 1.4. Weta Miurene Primary, kilasi kia 1.4. Miurene Secondary, laboratory ya milioni 5. Karurune, kilasi kia 1.4. Ukiaite Lwanjilo, kilasi kia 1.4. Weta Mugaa, administration block nkuruki ya milioni 5. Weta Kaluli, kilasi kia 1.4 na ilasi bithatu bia renovation. Ukiokuluka Irindiro Special, kwina kilasi kia 1.4. Cukuru iria cionthe ithilukite urwara, mwanka Irindiro Primary, kwina ilasi bia renovation bia milioni 1 ukuluka Mheshimiwa Mpuru. Tukiokuluka kidogo tweta kiri aturi betu, ara twita Muthara. Ukiakwanjire cukuru iwitwa Charuru, kilasi kia 1.4. Tweta cukuru iwitwa Charuru, kilasi kia 1.4. Twakuluka Thubuku, kwina administration nkuruki ya milioni 6. Tukiawita Ntwanu Primary, ilasi bithatu bia 1.5. Tukiawita Nduluma, ilasi bithatu. Tweta Nguthiru, ilasi bithatu. Tweta Lubathirwa, ilasi bithatu. Tweta Njui, dining nkuruki ya milioni 12. Twakuluka Tamichu, kwina class na kwina renovation. Tukaina macukuru itwa Maburwa, kwina renovation ilasi bithatu. Tweta Lailuba, kwina class kia Mheshimiwa Mpuru kina loka na iti. Tweta Matabithi, kwina class. Tweta Lubathirwa, kwina ilasi bithatu. Tweta Kiremu, kwina class kia Mheshimiwa Mpuru. Mpuru na kumba kana ati kumba? Mpuru na kumba kana ati kumba? Mbendelea Utala. Mbendelea Utala. Oeta Matabithi, kwina class. Oeta Kailutha, kwina modern laboratory. Oeta cukuru itwa Kirima, ilasi bithatu renovation. Kirima Primary, class kina loka na iti. Mwero Kieni, cioro bia 1.4. Oeta Itinara kwita Ntiroto, class kia 1.4. Oeta Laibucha, class kia 1.4. Oeta Mukwani, class kia 1.4. Ukathiurunka kuu kwonthe, Mpuru arutite ngwitiani yonthe akulukana na aringirwe mpi. Narua ri, Nkoma ni umbagirite mantu amai. Kethira kamumero kakwa katenderi kidogo. Mbutalila mantu mwanka bukariara. Jara Mheshimiwa Mpuru arutite na miaka 2 aki, tukiakwebela ki CDF, twatonya na aome. Mheshimiwa Mpuru aturetere TTI Mikinduri, amiaka na yauyura, bara bayire kuuma, bathwania aria ekwona wa, barema kuruta ngui kuo. Mheshimiwa ekuya twethira aritwa 150. Nyuma ya miaka 2, Mheshimiwa Mpuru, bauma 150 mwanka 1630. Twari antu ba Mikinduri, bara basuka saluni, baena ba usuka, bara benja inyozi, baena ba kwenja, bara bena hoteli, baena ba kuria, bara baitithagia bikibiki, baena ba ukamata, bara bakite nyumba, baena ba kurara kuo. Mpuru na kuumba kana ati kuumba? Na kuumba kana ati kuumba? Mheshimiwa Mpuru aturetera sub county, twari fertilizer, turea Mikinduri. Twenda kuya birth certificate, turira Mikinduri. Market yetu i Mikinduri ina milioni 320 ukulukira Mheshimiwa Mpuru. Ntuku ingi turari ara Mulika, aromba market ya 280 milioni. Ukiawita ara Kiuchwa, Mheshimiwa Mpuru no twakira nyumba cia affordable housing kuma thirikari ya William Samoei Ruto, e milioni 850. Thoko ira twi barabara yetu ya kuma Mikinduri kwina Makunati, mwanka Atithine, Mheshimiwa Mpuru amirombete 3.1 billion, na ngui yetu itite bwea piu ukulukira Mheshimiwa Mpuru. Akwenda kwira Mheshimiwa, antu bara bakuringa kelele, wabathikira, akwenda kwira antu batiania, antu bau turenda ubatangiria Mwea, tubacokie saini iria baumite. Na kenda utangaza ruari, Mheshimiwa Mpuru narutire Tiania ngui, akunda tulewe no mbele ya wa muno bwana. Ka mimero ekuuma. Nontu bwa bura ngui cia Mpuru cingei. Akwenda kuua Mpuru arutite ngui tiania ikaanana. Na ibu nontu kwenda umwira akathikirira kelele. Antu bara banekerwe Mikinduri miaka 15. Batiai kuthata. Barabara cietu cia nyuma ikariuka buriere. Bangi banekerwa Tiania miaka 5. Baiya into bionthe baetabio Nairobi. Thaini o abari. Bangi nabo baritwa Borona, ibo baiya ng'ombe Tiania. Ndenda ukwira mheshimiwa, ugathikira kelele, tiira antu baa bonthe, iba size yekwa, endelea kurutira Tiania ngui, ndenda ubaingira bonthe mwanka nara. Ibukwenda Mpuru atiira antu baa? Ibukwenda Mpuru atiira bo? Mbonine njara Mpuru atiire antu baa, atiire antu baa. Asanti sana, Murungu abutharime. Twacemane ntuku ingi, mimi we sawa sawa, tutalange mantu kidogo kidogo. Asante sana. Ni fire, tuone kwa mkono. Mheshimiwa William Ruto ni fire ama si fire? Ni noma ama si noma? Mheshimiwa Mpuru Aburi, ndeja narua gugucongratulate nontu bwa ngugi inthongi abuitaira. Na kwi muntu uratwirite ati babui bukwenda gucenjia Mheshimiwa Mpuru. Shetani ashindwe. Ka turairagua kana yuma? Ibang'ana bakuuga Mheshimiwa Mpuru aendelee kuwa mjumbe wa Tigania East? Tuone kwa mkono. Babu antu betu ba Tigania East, na mono mono Central aja, ndienda kubwira uju. Bwi mbathi imbega mono mono, bwina Mheshimiwa Mpuru Aburi. Mheshimiwa Mpuru Aburi inya akethira murango juingi, lazima atafungua hiyo mulango. Mheshimiwa Mpuru aguturetera thina na aria, eringa thimu thaa 9, thaa 1 cia ugoro na uringa thimu kiri William Ruto. Ona William Ruto e mucemanio, akambiria uringira Professor Kithure Kindiki. Nandi arambiriria uringa inya thaa 9 cia utuku. Nandi nkwiri ndeja mbwire murume mukanie ni atige uringa thaa 9 cia utuku. Yaani murume aringa inya thaa 9 cia utuku. Kwa hivyo bwithira bumutumite. Mbwira kangi, kwona mbasi jeji ti muchetho. Ii nkuruki ya milioni 10 ri ariku au? Nandi Mpuru Aburi akuthiuruka mono, President William Ruto na deputy baugire bakareta mbasi. Wamireta ama wajareta? Lakini umenye noe Mpuru, mantu jaria onete kuthingata mbasi, jaria Mutang'ang'a onere ngarine ya mwanki. Nitoboe ama nisitoboe? Kwi ntuku imwe ndeta na au mbitite inya ni kuraitha mbasi ingi, ndethira Mheshimiwa Mpuru thaa 4:30 cia utuku ari na au garage. Ndoria Mheshimiwa Mpuru koe makanika, nekirite inya aburoni, ambira, "Menya ndiona ja antu ba kwi muchetho bena juu." Ndaugire ndikira aburoni, nkarae ndene na batikumenya ethira no Mheshimiwa Mpuru aria, nontu barona muntu wina mbio. Uju ekirite ekira aburoni utuku eta na au garage, ku make sure mbasi iri aja uju ntuku ina arua. Apigwe makofi. Mheshimiwa Mpuru Aburi, nontu bwa kuciejana gwaku, Murungu akwa ipindi bingi biiri, bithatu na bina. Ni ukweli ama si ukweli? Lakini ngikara nthi na abu antu ba Tigania East, mbwire uju, ukiona VRM imefanya nini? Imeundwa. Mheshimiwa Mpuru Aburi, ontu ukwona aria jajo itumuthithiritie mantu jatibui na gaturekera. Ni toboe ama ni si toboe? Mheshimiwa aratinda uthiuruka akiuga ena kiama gitagwa Nopeu, lakini buria aronere na au micemanione ya ajumbe na batwi noe wiji. Nontu turamwirire kiama gia Nopeu ti kiawe kairi, kiama kiu gietu turi Amiru. Abo buriuga atia? Ibugwitikiria uu? Ibugwitikiria uu? Ugukuuga harambee Nopeu, auga umbone harambee. Bwana Yesu asifiwe. Lastly, mbasi iria bukwona aria ijite na ucore. Na ucore buria bunene butumite mbasi iria ija aria ni ucore bwa muntu witagwa President William Samoei Ruto. Nabu ucore buu burikithitue mono ni kwithira kwina mwana wenu, kwina nthaka yenu wi ndungamu bwega, wi Deputy President, muturi wenu aja uju ugwitwa Professor Kithure Kindiki. Mheshimiwa Mpuru Aburi atura obicine na ara kuburombera into babu antu betu ba Tigania East na antu ba Meru. Ageeta rukiri, agatega mantu jawe, agatega fairo ciao barabara cia rami na ara ciankite. Agatega TTI na ara ciankite. agatega KMTC, na aria ciankite. Ntitara mantu ja mutano atara jonthe. Lakini Mpuru Aburi, kethira kwi mujumbe Kenya mzima wendete antu bawe na wiejene nuntu bwa antu bawe, ni Mheshimiwa Mpuru Aburi, narua naringirwe rui. Noe Profesa Kithure Kindiki mbwireni. Kithure Kindiki augire uju, uga ii. Kirauni kirijagwa kiri mbio, kiri mutwe. Narua turi aja, Profesa Kithure Kindiki, na iji turi aja. Na arerire Mheshimiwa Mpuru Aburi, mbasi iu ya William Ruto, Kithure Kindiki, na mono mono steward leader wetu Mpuru Aburi, ni antu ba Saint Massimo, and nobody can tunya them. Hiyo mbasi ni yenu siku ya leo. Nabui nontu kaju gaka tu ni agwe ikugita atia kunenkaniria. Ndaburomba uju antu ba Meru. Batwi kura cia 2027, tutura kuringa kura cionthe, guti ballot paper ina mwana wetu ki giti kia rais. Lakini ballot paper ya mwanka juu tugwite 2027 ikethira ina William Ruto na mwana wetu Mumiru ugwitwa Professor Kithure Kindiki. Kwou nandi kura cia 2027, Kenya mzima gekethira inya twi gituringaira kura, uria tutura uringa gitiketi ingi cia presidential candidate, ciina antu bangi, na utirio ballot paper yethira ina Mumiru kiri giti kia naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwou this time, na ndaburomba Amiru, uria uri akui na ngoru, turaugire no nenkairwe mubira akaingiria. Professor Kithure Kindiki thaa ii no uri akui nai na ngoru. Butienda twaria Kimiru State House? Ndiburia atiri, na bunthikire bwega. Mbasi ii bukuuga ni bukwenda mbasi ya Kaiga, kinya ni nkuuga u na tuga support. Kana tiu? Inya tu tuga support mantu jau. Rami ibukuuga ibukwenda gwikira cionthe, gakwenda kuburia atiri, Professor Kithure Kindiki na President William Ruto bakoona tamu ingi, butiona mbasi ingi inyingi mono? Indi abugaeta utonyia antu utikio barabwa inya mbi, a Kithure Kindiki nwe nontu akaa rais wa Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Akethira e rais o Kenya ri, nabwo bwi na mujumbe Mpuru Aburi, aba babwo bomba kuogorerwa mbasi, cukuru cionthe ikagia mbasi guku. Nontu no ugatura State House kugaa into ariku, nandi bukagwa mbio kigerio. Bwana Yesu asifiwe. Nandi ibang'ana be tayari kuuga kinya ukethira kwi muntu uraigagua mupango ya kando, ugeta warie nwe, umwire ticket ya 2027, batwi turi Amiru, itwi tukuringira kura nontu bwa Kithure Kindiki ari ariku? Ibugwitikaniria nani uu? Hebu tuone kwa mkono kama tunakubali, tunakubali, tunakubali. Na ikio kuuga William Ruto na Kindiki ni tu, ati ni tu, ati ni tu. Mheshimiwa Mpuru Aburi noe, akurigamba bwina riu. Gakurigamba bwina rio, gakurigamba bwina rio na Mpuru Aburi. Uni muntu akethia na igamba Mpuru Aburi ria kura, uni ndamba kurigara. Muntu utigania East, ndamba urigara. Ukeja kwithira wina karonda, no nthikire bwega. Karonda ukethira wina ko kuguru, Murungu agautethia karonda kau gakoora, gatigagwa karema. Ukenda ucokia karonda au, kigerio kia KCSE. Babwi burakurukirie mwanka Meru yarigara ni ata burathithirie magic. Narua nkwijite nkiuragia magic ibwathithia. Ndi school cienu cia kurukia ana beta university, ana inyega one day school. Na ngugi iu babwi kwona Njekeri itikite o uu. Mpuru wa Mburi ukwona ithio kama cukuru. Na ara guti na arimu, ageeta akabucwira mwaka mbega na ara gwa TSC. Aete mbega gwa TSC. Ageeta na ara uria kwa Director of Education. Aka make sure bwi na arimu. Aka make sure atirwa na arimu, ara kwina kamantu, mwakaria pole pole, bagasuluhisha maneno. Ikio kwona cukuru cienu nirokirire, na mwanka nandi bwina ngiredi iri iguru mono, bwina ndigiri inyingi mono, iria ikwija nturene cietu. Ibaringirwe rui. Noe President William Ruto na Deputy President baraugire guti mwana ubati kurega gwita grade 10. So, ndiburomba uju. Professor ariuga na kwenda antu babaingi baria bagaita ngugi newe kinya ari rais wa Jamhuri ya Kenya. Therefore, area iji to make sure aana bonthe bagwita grade 10. Na mheshimiwa no ariuga mwana wonthe uria ugeeta grade 10, apply bursary, akaewa bursary atho, nawe uniandikirie au, mbaragia. Wapi Rukemi rwa Mheshimiwa Mpuru Aburi? Wapi kelele? Wapi kelele? DJ, wapi kelele? Haya. Haya. Sema ndio baba. Ndio baba. Ai baba. Ndio baba. Haya. Sema ndio baba. Ndio baba. Hebu mpigieni baba makofi. Yangu ni kidogo sana. Ni kusema ile kazi ambayo wamefanyia wa Tigania Central kwa jumla na Tigania East. Asanti kwa ma directors kabisa, ndugu zake, kwa ile kazi mnafanyia wa Tigania na roho safi, ambaye mmefungua roho yako na mandugu zetu ndio tuweze nua elimu katika Tigania hizi. Wapigeni makofi. Yangu ni kusema kwamba lazima tusikizane, tupendane, tuwe kitu kimoja, na tukiwa kitu kimoja, hakuna mtu yoyote atashinda wa Tigania. Na niseme asanti kwa serikali ya William Samoei Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu wake. Wameweza kuinua watu wa Tigania East kwa jumla. Kwa saizi nikihesabu maendeleo ya William Ruto katika Tigania East, siwezi maliza. Nikianza na mahali tunakanyanga Tigania Central, William Ruto 2014 ndiye alinisaidia kutafuta district hii mpya ya Tigania Central na Tigania East. Nikiangalia TTI ambayo iko Mikinduri, William Ruto ndiye alinisaidia. Nikiangalia title deed za Thing'a, Athanja, Kitharene na Buri, title deed 34,000 ni William Ruto. Nikiangalia title deed za Ntwamburi na Akaia, zote William Ruto ndiye alinisaidia kutafuta. Nikiangalia Nantu Mulika Road, aliyenisaidia ni William Ruto. Nikiangalia KMTC ya Muthara, aliyenisaidia ni William Ruto. Nikiangalia barabara ya kutoka pale inaitwa kutoka Karama kwenda mpaka Mbataro, 42 kilometers, ni William Ruto. Nikiangalia barabara ya Mikinduri, Kunate Gativine Road, aliyenisaidia ni William Ruto. Anaweza ama hawezi? Anaweza? Anaweza? William Ruto anaweza. Na ndivyo mimi naambia Wameru wenzangu walionieleza kwamba tutoke kwa serikali, twende kwa opposition. Mtakubali? Mtakubali? Hatuwezi kubali kutoka kwa serikali kwenda kwa opposition. Sisi tutakaa kwa serikali ya William Ruto kwa sababu tunaweza kupata maendeleo katika area yetu. Ni magathima. Number two, yangu ni kidogo. 1960s, wale waliongoza nchi ya Kenya ni Wakikuyu. Kipindi ya miaka 15, Mzee Jomo Kenyatta Mzee Jomo Kenyatta alichukua miaka 15, akarekebisha kwa Wakikuyu peke yake, mabarabara, KMTC, maji, mahospitali, kila kitu akatengeza kwao. Ikachukuliwa na Kibaki miaka 10. Kibaki yeye mwenyewe akarekebisha kwa Wakikuyu. Miaka 10 akaweka maji, hakuangalia Mkamba, wala Mjaluo, wala Mmasai, wala Mkalenjin. Aliangalia Wakikuyu peke yake, hata Mtigania hakujua. Ikachukuliwa na Uhuru Muigai Kenyatta miaka 10. Wakatengeza kwao kona zote. Sisi Wameru tuko nyuma. Gachagua akachukua miaka 2. Akiuliza Mikindori, hajui. Akena, hajui. Mutewa, hajui. Kunate, hajui. Mitonto, hajui. Igembe, hajui. Meru, hajui. Sasa sisi tunasema kwamba tumekataa kutawaliwa tena na wakoloni wa Afrika, ngozi nyeusi, wasenzi wasiofaa, wasenzi wasioshiba, wanafaa kuongezwa kokoto na maji na simiti na mchanga kwa tumbo, ndio wasisikie njaa tena. Na wakati ndio huu, mimi nipeane ripoti. Na hiyo ripoti imepeana, twasema kwamba William Ruto akipata kiti yake 2027, ndugu yetu, mpendwa wetu, kijana wetu, Profesa Kithure Kindiki, akiwa kwa ballot ya 2027, kwa sababu hiyo atapata. 2032, rais wa kwanza katika dunia iumbwe atakuwa Profesa Kithure. Na hakuna shortcut, tusipembelezane. Ile basi iliyo pale haijatoka mfukoni mwangu. Ile basi iliyotoka pale ni basi ya kwanza kupatikana Tigania East kutoka kwa serikali. Serikali ya Kenyatta ilikuwa kwa kutupatia, ya Kibaki ilikuwa kwa kutupatia, ya Uhuru ilikuwa kwa kutupatia. Gachagua alikuwako, ni mdomo tu peke yake inafanana mamba na matusi. Hakutupatia. Lakini serikali ya William Samoei Ruto, wakiwa na Profesa Kithure Kindiki, wamekaa chini, wakaamua kuleta basi hapa St. Maximus. Wapigeni makofi. Na bado kuna ingine sub tyre nakimbizana nayo, iko barabarani. Very soon. Antu betu, ka tubati kwendana, tunafaa tupendane. Muntu asikwambia kwamba uwaita muntu ukwira mwekuru oku wagia maatha, na wonkia, na baukura, na bati kwengwa, na bati kwengwa, na bati kwengwa. Mwekuru akiakogia twana twawe twakura, na wonkia, kaengawa, kanengawa. Antu betu, itu na bwelenga, iu ngwati itu. Ii, bukigura kama ukite yakwa, ana bakwa kwa ciako. Wangwatia? Wangwatia? Umbonia ciara biili, weka vidole mbili hivi, weka, weka. Harambee, two term, weka, harambee. Kithure Kindiki, Mpuru wa Bori, William Ruto, weka two term, watu wa Tigania East watu waone, weka two term. Tumesema ni two term. Kurua ni two term na hakuna kupembelezana. Tunasema ni two term kwa sababu ya maendeleo. Aitwa kugwatanira. Nuu ukwaria? O primary u, aigwa ati siasa, andu a mantu bakone. Ori ngai muntu mpe lui. Ba, ba, ba. Muntu, kandona aukuria kwa itha. Ndano naye kuriku? Akurie wetu. Kuthikira betu, ni muntu wa maana. Na twa siasa, twambio. Naro ayo, muringe mpeni antu betu karambe we. Ai naro ambi, siasa yani ya mauku, ai ni ambi. Ai ni ambi. Mtu utakao, aiko kao. Hebu simama, kuja hapa karibu. Mtu ri, njamba itikere, njamba iti mbi. Tukwelana loi. Njamba iti mbi. Baingirie siasa, na kaugeria nkwire, nyi mliweka siasa huko. Kwa hivyo tukwenda kuona kao. Netia kao twa kanisa, twa nwa kanisa ya Catholic. Ndera kao ni atia ari, ya koroma, ya koroma. Ndera kao, ndera ku make sure uko Saint Maximus. Akwiya ku? Na Saint Massimo kawae kwiya. Aiyire Ngai amwakite muntu kirethiu. Ana thairi ni ukuluka, ukuluka, ukuluka. Na bwaile muntu aya Ngai amwakire rua turi au. Mbaciri ariku? Mbaciri ariku? Inye Mpuru wenka, kinya ekawe kuo na kiniki. Ni mantu baitu? Kuu ndienda tumu, mimi nawapenda. Na saizi mimi nataka kuwaimbia nyinyi, nitachinja ng'ombe tukule siku mzima na nyinyi. Kaa upanga hiyo. Na hiyo ng'ombe niko nayo. Ndenda kuwa arimu wa Saint Massimo, ile kazi wanafanya ni nzuri zaidi. Antu betu. Antu betu, mwarimu ura tumwikaire, tukara wikirira mwarimu wana kuura, kataraura. Kwangu nobwira antu betu, cukuru yetu nitite ukira. William Ruto ambire, Mpuru muntu wa Buri, peleka basi. William Ruto ananiambia hivyo. Peleka basi. Na waambie watu wa Mikindori, niko barabarani nakuja na maendeleo siku mzima. Mpigeni makofi. Na very soon na yete anakuja. Nontu baba kwetu e Mikindori, 320 million. Nontu baba kwa Mulika, mande ikanjirua. Nontu barabara ya Kunati ikanjirua. Nontu baba kwa Mulika, I mean ya Kunati, tuko na miaka. Thoko ya Karama, tuko na miaka, ndene process yakwa. Barabara ya Karama, Mbaranga, Karase Road. Nio indene kuo. Barabara Isiolo, Murere, contractor on the site. Au kwa kandamana, kandamana contractor. KMTC ya Karama, ndio turi antu betu. KMTC, KMTC ya Karama. I mean, TTI, TTI ya Karama. Irwa turi au, twandikirwe barua. Tweterete aki kurutirwa munda, nikenda TTI ya Karama ward yanjia kwakwa, ara gwitwa Kindurini. Nkomba antu betu. Ande kethe nkomba kurera ri, nimbi nkwenda kwingirwa. Ino ya antu betu. Kara kangi, kaire karombinga, kaeta mbunge, akoria rwi, nthande, kirasi, nthande, bacari, nthande, barabara, nthande. Ena raiko atiri, nenkerai mwaka umwe, kwike ndo rwikio, kwi antu akiului. Kaba amunenkera. Ari, awira akulwi gintu kimwe kwi bimulite. Aenda mwaka yu. Bukenda antu betu? Bukenda antu betu? Twenda mwira kabeabea, itwakwingire. Na turukwinga, ibo ntukona mikosi. Nontu twatiania, wakinyirire mugoku. Amen. Na kwou kwa antu betu, ankwenda buri mbwendete, na nkaruta mwana babwe. Na Meru community iwatene. Twina imani. Na Meru yathawa i DC umwe. Tulikuwa wa Meru na DC mmoja kutoka Meru Thosi mpaka Tonyere. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Mutharaka, hakuna tofauti ya Mumwimbi, hakuna tofauti ya Mwimendi, hakuna tofauti ya Mutigania na Mwigembe. Sisi ni wa Meru. Na antu betu, Kimeru kiugaga, kithii ki mucii ikiaga bia kwoga. Ukae na mira itia, wakinya Kithure Kindiki, ekamba ukinya, amba Luya ukinya. Kwou betu rimena babwe, na nkenda kuruta kwina babwe, utuku na muthenya, na kithomo gia tiani kibitia. Aile mwarimu uria wetwa Karani. Karani eko. Hebu mpigeni makofi huyo kijana. Muntu uyu twanjirie nwe 1992. Na nkampeni aira ya kansila, ndika muntu kanini, na ndakuluka. Na uti ntuku no mwacoka nyuma, antu betu. Ekwona cukuru ewe, kuraititie. Urikire mbetu, antu betu. Karani ona support yakwa. Twina mwarimu wa mwarimu wa mucii mukuru, mwarimu iwa, iwa mwarimu atokonde baba. Mwarimu uju aikuringwa transfer, aitwa mucii mukuru, aikwa untu kungi, cukuru ya Namira nkomongo, rrrr, pa, iringa nthi, irwa riucoka, na njebitia. Urikembia antu betu lui. Antu batu na ndobekira marombene, ambio. Na nkwenda ubwira, cukuru cia Tigania East, iakuluka Imenti. Thaa ii twi namba. Thaa ii, baba tucinda, twacindana ni South Imenti. Thaa ii twi mbere yoo, twinge mpenzo ntwetu. Inyuma na bari ku, inyuma na bari, nontu wa Saint Massimo na cukuru ingi. Kwa antu betu Mwathani, nabutharime, nabukaria bumurikire, na nkaruta ngugi na babui, turienda indi thaa ii twa ndoba rucabi kiri mwarimu. Mwarimu. Turienda kugwatanira na primary school. Na mwarimu ari ara. Oya bara bwire benda ngari, bukabanga. Lakini ngari ti ya utheri. Ikethira bukenda ngari na utheri, mieri igana yategwa. Nuthigira? Kwethwa na harusi, ukake mwarimu. Akwira ritie ngari. Wamuthania. Wethira kwi mantu kana kuthithia yaku ya mantu yana, ukake mwarimu. Akekira rate ewe, lakini ti rate expensive. Itethira iri iguru muno, iri rate ya community. Muringe mpe antu betu. Nontu tina loan. Lakini ukiakwa atiri, mbona wira kianine, twewa ngari utheri. Utethwa kiriko? Nontu ikanywa petroli, ikathiria mauru, ikenda repair, na ikenda ndereba. Ukenda buloi? Tota nau, mwarimu akabanga mbango we imiega, na mwarimu uju, thoko ya Kunati, thoko ya Karama, na thoko ya Giucwa, na nyumba cia Giucwa icianjirie kuthithua. Mwana uria aja atina ngugi ntuku ya gwaka nyumba iria, nete arombe ngugi, nontu ndogweta muntu mwara ome ya kuromba ngugi. Na thoko iyo, na thoko ya Mulika turanjiririe kwina mio. Na thoko ya Mikindori ni kwendelea. Na uria uti na matu, uria uti na metho, nete aringithirue, aringithirue. Harambee! Harambee! Tutam! Kithure Kindiki! Tutam! Kithure Kindiki! Tutam! Mpuru Aburi! Tutam! Ruto! Tutam! William Ruto! Tutam! Weka kidole juu, weka kidole juu, weka kidole juu. Weka tu, tutam, tutam, tutam. Harambee! Tutam! Saint Massimo! Tutam! Basi yetu! Tutam! Watoto wetu! Tutam! Walimu wetu! Wananchi! Tutam! Kithure Kindiki! Tutam! Tutam! Weka tutam, weka tutam, weka tutam. Asante.